Z Ewangelii według świętego Jana. Był pewien chory, Łazarz z Betanii, ze wsi Marii i jej siostry Marty. Maria zaś była tą, która namaściła Pana olejkiem i włosami swoimi otarła jego nogi. Jej to brat Łazarz chorował. Siostry zatem posłały do niego wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus, usłyszawszy to, rzekł: choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez 2 dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: chodźmy znowu do Judei. Rzekli do niego uczniowie: Rabbi, dopiero co Żydzi usiłowali Cię ukamienować i znowu tam idziesz? Jezus im odpowiedział: czyż dzień nie liczy 12 godzin? Jeśli ktoś chodzi za dnia, nie potyka się, ponieważ widzi światło tego świata. Jeżeli jednak ktoś chodzi w nocy, potknie się, ponieważ brak mu światła. To powiedział, a następnie rzekł do nich: Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął, lecz idę go obudzić. Uczniowie rzekli do niego: Panie, jeśli zasnął, to wyzdrowieje. Jezus jednak mówił o jego śmierci, a im się wydawało, że mówi o zwyczajnym śnie. Wtedy Jezus powiedział im otwarcie: Łazarz umarł, ale raduję się, że mnie tam nie było, ze względu na was, abyście uwierzyli. Lecz chodźmy do niego. A Tomasz, zwany Didymos, rzekł do współuczniów: chodźmy także i my, aby razem z nim umrzeć. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od 4 dni spoczywającego w grobie. A Betania była oddalona od Jerozolimy około 15 stadiów. I wielu Żydów przybyło przedtem do Marty i Marii, aby je pocieszyć po utracie brata. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: tak, Panie, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Gdy to powiedziała, odeszła i przywołała ukradkiem swoją siostrę, mówiąc: nauczyciel tu jest i woła Cię. Skoro zaś tamta to usłyszała, wstała szybko i udała się do niego. Jezus zaś nie przybył jeszcze do wsi, lecz był wciąż w tym miejscu, gdzie Marta wyszła mu na spotkanie. Żydzi, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, widząc, że Maria szybko wstała i wyszła, udali się za nią, przekonani, że idzie do grobu, aby tam płakać. A gdy Maria przyszła na miejsce, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, padła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus zobaczył ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał:
gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: oto, jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do Niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie. Jezus rzekł do niej: czyż nie powiedziałem Ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Kochani, dzisiaj Słowo Boże pokazuje nam taką sytuację, że można żyć, a wewnętrznie być martwym. I najgorsze jest to, że można do takiej sytuacji się przyzwyczaić. Więc jeśli w tym momencie słuchasz tego nagrania, to mam taką prośbę, żebyś się na chwilkę zatrzymał i zadał sobie takie pytanie: czy jest w moim życiu coś takiego, co można by było nazwać grobem? I nie chodzi mi o śmierć, ale chodzi o takie sytuacje, które cię zamykają. Takie sytuacje, z których nie możesz wyjść, które odbierają ci radość życia, chęć życia. To może być grzech, może uzależnienie, może jakaś toksyczna relacja, może jakiś konflikt, który trwa już od dawna, może jakieś kłamstwa, w które tak się zaplątałeś, że dzisiaj to już w zasadzie nie wiesz, jak z tego wyjść. Może to jest jakaś presja, którą odczuwasz, która sprawia, że ciągle za czymś biegniesz, gonisz i nie jesteś w stanie skupić się na swoim życiu, na tym, co jest istotne. Czy widzisz jakiś taki grób, czyli coś, co cię wewnętrznie krępuje, odbiera ci życie? Bo jeśli tak, to zobacz, jak mocne dzisiaj są słowa, które Pan Bóg kieruje w pierwszym czytaniu przez proroka Ezechiela. Mówi: oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów. Co to znaczy? To znaczy, Bóg mówi: nie musisz tak żyć. Tak wcale nie musi być. I dokładnie to jest historia Łazarza z Ewangelii. 4 dni w grobie. Sytuacja już beznadziejna. No tutaj nic się nie może tak naprawdę wydarzyć. I Jezus staje przed tym grobem i mówi: usuńcie kamień. I moi drodzy, to jest bardzo ważny moment, powiedziałbym kluczowy. Usuńcie kamień, bo zobaczcie, zanim wydarzy się cud, to najpierw ktoś musi zrobić pierwszy krok. Bóg działa, oczywiście, ale człowiek musi się również zaangażować. Usuń kamień. I wiecie, są takie sytuacje, że Pan Bóg od dawna mówi komuś w sercu i w sumieniu: odsuń kamień. I być może to czujesz, że już wielokrotnie Bóg o to ciebie prosi.
Czy co na przykład? Czy na przykład prosi, przestań w nieskończoność odkładać sakrament spowiedzi. Zerwij już w końcu z tym, co ciebie niszczy. Podejmij bardzo ważną, konkretną decyzję. Zrób krok naprzód. I moi drodzy, tutaj w Ewangelii pojawia się takie bardzo ludzkie zdanie. Panie, już cuchnie. Co to znaczy? To już nie ma sensu. Już jest za późno. I bardzo często nie robimy nic, bo nie wierzymy w to, że cokolwiek może się zmienić. To jest grób, już za późno. Przyszedłeś za późno, Jezu. I zobaczcie, że w tej Ewangelii jest napisane o tym spóźnieniu Jezusa. Jakby to było coś troszeczkę charakterystycznego dla Pana Boga. Takie sytuacje, kiedy masz po ludzku takie przeczucie, że On za późno przychodzi, dlatego że nie da się cofnąć czasu. Że sytuacja, która miała miejsce kiedyś i która wpłynęła na to, jak dzisiaj funkcjonujesz, jak dzisiaj wygląda Twój dzień, że tam to się już nie zmieni. Że ta relacja, która została kiedyś przerwana albo która stała się relacją wrogą, ona się nie zmieni. Już my nie zostaniemy nigdy więcej przyjaciółmi, ani dobrymi znajomymi. Nie wierzysz w to, że może coś się zmienić. Za późno, już cuchnie. I Jezus, zobaczcie, staje przed tym grobem i mówi: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. Łazarz sam z siebie nie mógł tego uczynić. Nie mógł wyjść z grobu. Ale na słowo Jezusa, gdy Jezus mówi: Łazarzu, wyjdź, on wychodzi. Pamiętacie Piotra, kiedy on chciał iść po wodzie? Mówi do Jezusa: Panie, każ mi przyjść do siebie, powiedz, wezwij mnie. Bo to nie jest możliwe, żeby człowiek chodził po wodzie. Sam z siebie człowiek tego nie uczyni. To nie jest możliwe, żeby człowiek, który jest w grobie, sam z siebie wyszedł z tego grobu. Ale na Twoje słowo, Jezu, to może się wydarzyć. To znaczy, jeśli masz taką sytuację w Twoim życiu, która Cię krępuje i chciałbyś, żeby ona się zmieniła, ale nie wierzysz w to, że to jest możliwe, to tak, są takie sytuacje, których sam nie dasz rady zmienić, które po ludzku są nie do zmiany i są ponad Twoje siły. I wtedy można powiedzieć, po co się trudzić. Ale jest ktoś, kto ma moc wyprowadzić Ciebie z każdego grobu. To jest ktoś, kto dzisiaj przychodzi do Ciebie i mówi: wyjdź z grobu. Jeszcze pojawia się tu jeden taki problem, bo my bardzo często przyzwyczajamy się do swoich grobów. Można się do swojego grobu przyzwyczaić. Przyzwyczaić się do grzechu, który na początku wywoływał wyrzuty sumienia, przeszkadzał, a później sumienie zostało zagłuszone. On już nie przeszkadza. Można się przyzwyczaić do swojego stylu życia. Można się tak przyzwyczaić, że mówimy: dobrze jest jak jest. Tak mi się życie poukładało, inaczej nie będzie. I chciałbym zadać Ci dzisiaj takie pytanie. Odpowiedz sobie w sercu szczerze. Czy jest coś dzisiaj w Twoim życiu, co Jezus bardzo chciałby zmienić, a Ty nie chcesz tego puścić? Bo, moi drodzy, to nie jest tylko Ewangelia o Łazarzu. To jest Ewangelia o każdym z nas. Jezus staje przy naszym grobie. Staje przy grobie naszych grzechów i mówi: Tomaszu, wyjdź, Krystyno, wyjdź, Anno, wyjdź na zewnątrz. I teraz musisz podjąć decyzję. Możesz powiedzieć: dzisiaj nie jestem na to gotowy. Dzisiaj nie mam sił. Może kiedyś. Pamiętacie świętego Augustyna, który już wiedział, że powinien się nawrócić, zmienić swoje życie? Mówił:
ale nie dzisiaj. Dzisiaj jeszcze nie mam na to sił. Zmień mnie, Panie, ale nie dzisiaj. Możesz zostać na takim poziomie odkładania na kiedyś, ale Bóg mówi, dziś to uczyn. I możesz zrobić pierwszy krok. Nawet jeśli on nie będzie wielki, ale pierwszy. Może tym pierwszym krokiem będzie właśnie szczera spowiedź. Może to będzie jakaś rozmowa, której się boisz, ale wiesz, że musisz ją podjąć. Może to będzie jakaś decyzja, że z czymś kończysz, że coś zamykasz w swoim życiu. Ale zrób coś. Bo, moi drodzy, Bóg ma moc wyprowadzić nas z każdego grobu. Ale decyzję co do wyjścia, tę decyzję musimy podjąć sami. On dzisiaj staje przed naszymi grobami i mówi: wyjdź na zewnątrz.